Allah siramole anak ramo otabang membuang malang siramole oramo membuang tabang larang rantau kau daro oh membuang lanyot tabang larang rantau oh kau darona onan tadi carito olah nombor ladu kini lama akan nomor latigo oh japui larang kampuang olah dagang di rantau oh ala makan badan ayahnya yola ya sigazali oh selesai makan ayah gaza baru gaza lolai kakak makan lah sudah makan jo minum mari bertambah petang jo oh mandilah ya badan gaza bagantian mau ni warung itu dua barana orang sayo kadu wanya
sayo kaduonyo sayo sakato badaninyo indak to bilang lamo bana ari batambah patang juo patang bajawe dengan sanjo sanjo bajawe dengan malam onan malam pak semalam itu ala tidur serumahnya sekalok lalok lah hari siang hari pagi warung dibuka ala tak buka pakadayan kalau si kazalah sekolah ayah di warung Gaza sekolah Gaza Tarwiju sedang SMA kelas tinggi gotuan anak kosangan elok bana kalau nyoba dan buyung Gaza sopan santun bana kaman makayanya sopan santun ke orang banyak ndak pandai mengecek kare mengecek baluna-luna Mului mani kecil dan murah itu badan dirinya tumpak lingkarannya nanado iyo digang si mangga besar orang bisa yang kasadongonyo Tuhan orang bisa yang pakai inyo di malo lingkaran nak kasayang awak dalam pendidikan cuy itu agama sangat taat bana nyoka agama ba itu bana badaninyo yo indak to bilang lamo indak to etong lamo bana agak di badan lah dirinya awak di dalam basikola abiari baganti hari abiari baganti pakan abi pakan baganti bulan sabulan jo 2 bulan lah tamat SMA badan Gaza tentu kuliah olah si Ghazali tentu kuliah badan Gaza lainnya bakuliah tentu kuliah Ghazali tadi di ma badannya bakuliah kuliah di UI di Jakarta kuliah di UI di Jakarta nyo ambil sarjana ekonomi itu dalam ceritanya sedang di dalam bakuliah oh ayah bertambah senang juo ayah bertambah sayang juo anak di dalam pendidikan sedang kuliahnya rupa itu malam taranggo ate tanggo manyang staurai ate pintu salam ta'azim badan kita tuali sakete tentang itu walau di Ali di Jakarta juga
Adolah orang pak sekeluarga, adolah orang nambah duo. Mande indak bapak indak pajatu yatim piatu tinggal baduo ate rumah. Di mako tampe namudo tu tinggalnya di daerah tumanyo Jakarta juo ndak bara jauh do dari tuma lokasi tinggal. Di mabana kampung ketenyo di mako tampe narasabui tat sabui nagang hari sawa bengesar tuan. Tasabui nagari sawah besar ditinan tinggal namudo tu orang baduo badusana tapi padusi kaduonyo. Nan ma orang nambah duo mande indak bapak indak bande lalamo di maningga ko ayah ba itu pulo orang sarumah duo baradik tapi orangnya sangat mewah tandonyo orang lain mewah. Di sinan kalau kita bilang siako namo nambah duo orang baduo badusana si rosana nantuo si resi anak nang kete tuan. O si rosana nantuo si resi anak nang kete tumpak di anaknya nantuo tumpak di nyonya nantuo inyo tuala bakarajo karajonyo sangat elok bana karajo jadi polisi menjadi lantas badan ninyo poluannya badan diri rosa. Oh kalau naninyo upiak resi, kalau si resi kok dipandang sadangnya dalam bakuliah kuliah di Jakarta tuan. Oh kuliahnya juo di Jakarta samo mambiek bidang samo bana dipandang samo serjana ekonomi ba itu dalam ceritanya. Yo tapi malang tiba di rosa dolunya ala suaminya polisi juo yo suaminya lai pegawai juo tapi malang tiba di rosa matandonyo malang di rosa. Awak di dalam berumah tanggo awak nan sadang barek lawi meninggal lakinya pelanggaran anak lain ayah ndak ngado tuan. Anak lain ayah ndak ado ba itu bana badan rosa coy itu nasib badan inyo orang baduo baradik kakak si rosa kakak nantuo si rosi kakak nang ketek si ako namo anak inyo banamo si upiak rani tuan. Oh bana monyo asio pirani tapi samantang pun ba itu naninyo badan sirosi sarato badan sirosa di rumah do bapak bantu. Awak rang sukses kana monyo awak rang lai kana monyo di rumah pakai pembantu di laman ado basapam tuan. Kok sapam kato awak di kampung Sukuriti kato di kota ba itu dalam sejarahnya.
Oh tumpak di badan Rosita di sabangku duduk nyopak jo badan Ghazali samo sabangku tampe kuliah yo sirongo si mae hola jo Ghazali Oya badu jo sirosi sabangku inyo jo Ghazali Odek duduk sama sabangku itu badannya nambah dua cerita kabar cerita di sinan kalau dipandang Odek lama otak kama otak lah kenalannya nambah dua kenalan Rosi juga Alima Onde dia kandung Rosi dia ide awak sama sabangku ala kenalan badan ninyo namo la tahu tampe la tahu la jale tampe masing-masing di manyo tinggal sorang-sorang de ala saling perkenalan ba itu bana kok dipandang indah to bilang lamu bana la tibo waktu solat satu tibo waktu solat menunjuk tangan si Ghazali onde pak dosen dangabana dangakan bana di pak dosen Kok berang pa apa berang lah ambo keluar sabanta dulu waktu solat nala tibo solat sabanta badan ambo pa Mandanga kato dari Ghazali tekajui dosen mandangan anak muda sabantu iko jarang bana mendirikan solat pajako gaga mengecek lunak mului mani kecin dan murah agamo taat lona mudoko Baitu bana badaninyo indah to bilang lamo bana selesai badannya solatnya mulai baraja balik di sinan kalau badaninyo sedangnya dalam pelajaran iyo ditampe bakuliah sanang dosen indah tabado yo sanang mencalik si Ghazali awak muda gagah pun iyo taat agama hola si Ghazali taat lo agama si Ghazali di malo dosen dekat sanang de arisari itu selesainya barajalah keluar badaninyo waktu balik ala
tibo Oba balik badan si Ghazali kalaunan badannya tumanan yo kawannya tadi nambah namo si Upi Rosi olah balik lo badan si Rosi pulang pakai oto Ghazali balik pakai Honda Oh Ghazali pulang pakai Honda, kok Rosi balik pakai oto. Bakato badan diri Rosi, oh abang dangakan bana. Indak ko awak samosara, bairiang-iriang badan awak. Mandanga kata coy itu baru menjawe badan ni nyonde Rosi ya dia abang biarlah indak dia bairiang-iriang Rosi joto abang jonda beko bakabui badan abang ba itu bana kata inyo Mandanga kata coy itu abang dangan bana ndak boleh mengecek rupo itu mengejek abang namanya ndak boleh sarupo itu bang Ode inyo badan Ghazali narosi pulang ke tampeknya Gaza balik lo ke rumahnya Oh sedang di jalan badan Gaza Mandari yang gagang telepon satu Mandari yang telepon nyonyo angke di badan Gaza Kiro lama lang si Ghazali Ayahnya bana nalapan yang sedangnya tagak-tagak di kadai Dapet kabar nyopan yang nyo telepon dirang tetangga badakatan tasasa si Gaza bang aliet tuan Oh tasasanya si Gaza pulang babalik badan si Ghazali ndak lama ndak sedang jalan sampai ke warung badan inyo tiba di rumah badan inyo Oh ndak talataknya ditampeknya nyo datangi ayah anaknya lai Oh ayah sayang jo Gaza kok lita ayah mata gak di kadai kok lita ayah sama seorang yo ya Hujan kadai dibuka juga tutui dahulu kadai nangko sama laki ya Gaza babalik tuan sama lakinya Gaza babalik ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu ndak ba adona kato ayah ayah cuman paniang biasa ndak ada paniang lain-lain mandanga kato dari ayah menangi badan Ghazali oh ayah sayang jo Gaza jan berang ayah ke Gaza Oh jangan ayah berang ke Gaza kok sempat ayah ya indah ado harapan gadang bagi Gaza mandi indah ayah harapan kok sempat ayah pendek umur jusia Gaza ya kabai oh ya Oh kotak namu ayah dilarang Kotak namu ayah ditaga Kotak bunuh lah badan Gaza Nak sanang hati ayah badan ayah Tuhan
O mandanga katoco itu menjawe ayahnya sekutiko nde gazai anak ayah beresuk tidak lagi akan sibuk ba itu kato badan ayah galak balang akak buyong gang azatuan. O galak balaka buyong gaza di sinan kalau badan ninyo nanaya lanyo abean lanyo urus badanan paniang yo tumpak di badan buyong gazali kok babalik dari kuliah nyo tatap muantan talu ba itu buyong mae hola si Ghazali. Oba itu buyong si Ghazali nyo tatap mantan talua kalanganan. O sadang usaha tarui juo usaha tarui manarui kuliah badan yo juo kuliah badan yo juo ndak guna to bilang lamo biari baganti hari biari baganti pakan o ado hari nyopak sekutiko o gaza jale indak kuliah waktu itunya masuk siang paginya mantan talu ke kuliliang. Oh tapi malang tiba di Gaza awak pai mantan talu elembana indak bapa ngakai tuan. Elembana indak bapakai indak tapakai do elem de inyo de awak tersasak pai de karano elem ndak bapakai di sinan badan buyong Gaza tetamu bana rang barazia betobok bana jo lantas sedang tagak lantas bersama tetangko onda si Ghazali. Yo satu tetangko onda Gaza nan manangko nyo paluan bana onda nyo paci kontak nyo ambil nyo suruh minggir kata tapi baru ditanya badan Gaza tuan. Katanya paluan tadi maaf pak kontak botan bertanya ambo kapak makok sim apa makenderaan manga helm minda bapakai mako pak sure onda pak mendanga kato rupo itu kok stengkai ko bu kato badan Gaza mandanga kato cuy itu stengka sudah nyambi mako simapa mengemudi kendaraan roda duo mandanga katoco itu kok simbu saya awak ndak punya ba itu bana katoinyo
mandang asim dak punyo, mandang cali elem dak ado, sinan ditinggilang ondagang azatuan. Disil dan ditilang onda Gaza, ala ditilang onda Gaza, surat tilang sudah diambil para misi bu keto Gaza, siapa keto badan paluan barangke inyo Gaza nak nyolai. Kironyo nama nilang pak badan onda Gaza, indak na lain nama nilang iyo sirosa kakak rongosi tuan. Oyo sirosa kakak Rosi, coy itu dalam ceritonyo surat tilang sudah nyo ambil. Dek surat tilang lah nyo ambil, naninyo badan Ghazali tarui mantan talua kalangganan, baik itu bungu yang olah si Ghazali. Indak to bilang do bilang bana, indak to etong lamo bana, nanta lu sudah bantan. Deklah salat seita lu bantan. Inyo babalik lesi Ghazali pulang ke warung rumah inyo. Oh Tuhan pulang ke warung rumah inyo, indak di jalan di Palamo. Dek lamo bakal lamoan sampai di rumah. Oh badan Ghazali, sampai ke rumahnya badan inyo setoti boynya di rumah mengecek Gaza kaya. Onde ayah dengan bana, olah malang ya tibo di Gaza, wak sasa nak pakai helm lekan tilang onda Gaza ya. Malakane tilang maya onda Gaza mendangakat rupo itu jawaban badan ayah indak do berang kanaknyo. Kok lakane tilang lana onda badan anak ayah cali di situ dekat surat tilang Arya sidang Arya kita ambil bak itu sekali kata ayah. Mandanga kato cuy itu ko itu nanaya sabui ari silasa buliang ya.
mako iyo na hari Selasa bisa ambil hari Lasa pai besu ambil balik setengkau dawa ukuran bayi nak kadi bayi barala banala dan do tilang ba itu kato badaninyo mandang kato rupo itu sanang hatinya badan Gaza lain dak berang ayawa onda tatilang tak bayang elem onda tatilang ndak baelem disiko badan dirinya inyo waktu kuliah latibo pulo barangke badan si Ghazali manuju tampe kuliah menuju tempat kuliah. Ndak lama kita bilangkan ndak lama ndak di bajalan alun tiba waktu masuk Ghazali tiba tempat kuliah. Satu tiba tempat kuliah bertamu magaza jorosi yo tumpak di rosi kok dipandang baduo jo badan Gaza kawan intim dake kuliah kawan dake inyo badu kawan dake inyo baduo inyo tu sangat dake bangana kok sempat ada keluar dari tempat pelajaran kok pai baduo kawan setia keduanya Aduh de inyo sedang duduk tumpak di badan Rosi tadinya tu jale tu makan tagalat tiang lah mato kanai makanan yo dapet mato kanai makanan menangi ma badan si Rosi menitiak bantu aye mato mengecek badan buyong Magazali. Dari tadi lambok kabanjaan sampai makan terburu-buru kini ala awak menangis cengeng amat loh kata badan si Ghazali lah galak badan upi Rosi tuan. Mendanga menyabut cengeng amat menjawab badan diri Rosi memang gua pikirin kata lo ba itu kata badan Rosi galak-galaknya sedang duduk tuan.
Lagalak-galak sedang duduk orang bakawan setia bana. Ndak lebih pada dari itu, ndak ada pengana lain. Orang bakawan semua kuliah. Coy itu badan diri Rosi Baduo jo buyung si Ghazali. Kok mana kurang pelajaran sama meminta hola tunjuan sajo Ojo itu tampe kuliah antara Rosi Josi Gaza. Selesai kuliah itu balik lainnya sorang-sorang Rosi balik ke tampeknya Ghazali pulang ke rumahnya Ghazali balik lo ke rumahnya. Coy itu banainyo tadi ndak to bilang lah mau banain ndak disiko to palamu. Deinyo marah balik tumpak di badan lazi Ghazali. Alala sampai ke tampeknya satonyo tiba di warung ayah. Diganti baju lah kuliah, satu tak ganti baju kuliah. Diantar lu pasangan, diantar lu pasanan. Ionyo pasan di langganan, ndak namu lupa nyolai pakai helm. Nyo pakai helm baba liek nyo pai antar lu tuan. Menyopai antan lu indah di jalan di palamu. Lah selesai mantan talu balik si Ghazali. Ndak lama inyo di jalan sampai ke rumah badan inyo. Ukuran mandinya lah mandi, ukuran makannya lah makan. Tiba waktunya lah solat Tuhan. Tiba waktunya lah solat baitu bana badaninyo. Indak guna to bilang lama di sinan kalau buyung Ghazali. Onan hari sari itu hari bertambah patang juo, patang bajawe dengan sanjo, sanjo bajawe dengan malam. Yonan malam semalam itu ala tidur serumahnya. Ala takalo si Ghazali Tuhan.
Yo ala tekalo si Ghazali sekalo lalu hari siang dek paginyo kalau dipandangnya ganti baju nak nyolai tentu akatu bakuliah. Coy itu saja badaninyo setiap hari rupo itu balik kuliah anta luwe. Abi hari baganti hari lah sampai hari Selasa nyo ambil setengah onda ba itu bunguyang hola si Ghazali Onyo ambil setengah onda, yola onda setengah nakana tilang nyobai tilang di Gaza. Oh selesai setengah diambilnya dah inyo sim minda adonyo urus sim sekali sim dapet setengah dapet babalik badan si Ghazali na O satu balik badaninyo marah pulang batamu juo balik rang razia kiro lantasnyo nan dolu juo iyo lainyo polwan namanang kok dolunya ambek juo balik si Ghazali. Satonyo ambek nyo katapi nyo tanyo di badannya tuma polwan tadi siapa polwannya nama nanyo nama ambek nyo polwan rongo satuan. Nama ambeknya Polwan Roza akato badan Ghazali berjodoh kita bu kato Ghazali acok batamu badan nawa acok basuo badan kita alunyo tanyo setengah onda nyo calian setengah sekali iko setengah onda bu badan ambo iko masim kendaraan ko elem malambo pakai pajak idui indak nan mati mandanga katoco itu nyo agian setengah balik nyo agian sim sekalian elok membawa motor pae. Elo membawa motor mandanga kata rupo itu jogalak Ghazali menjawab siap ibu Polwan cantik ba itu kata badan Ghazali mandanga kata coy itu manggarume hati si Rosa mandanga kata hola si Ghazali. Manggarume hati si Rosa mandanga kato si Ghazali. O para misi bu kato badaninyo mandanga kato cuy itu ndak inyo menjawab lai
Odenda manjawe do palwan rosa lakatonyo tumanyo Badar Ghazali kepo amat lo saya jawab saya tanya tak kamu jawab itu kata badani nyoma jawabannya marosa tadi ialah jawaban ke Ghazali berangkat saja kamu dari sini itu kata badaninya mandanga kata coy itu terima kasih bu poluan cantik saya berangkat naknya lagi begitu kata diri dia berangkat ondar sekali berangkat motor nak nyolai ala lapai onda gaza di sinan kalau dipandang kalau nan badan diri rosa iola paluan rosa tadi nak kakak dari si Rosi bangilai galak pulai tuan berang lai galak pulai ba itu bana katoinyo kok berang bahasonyo pagara nawa kok galaknyo nangka dietong anak muda pandai lo bagara cuy itu kato badan rosa naninyo rosa sedang bertugas juo sedang bertugas bantu itu tumpak di badan si Ghazali tarui baba alia ma'i hola si Ghazali ala babalik nyoba dani nyoba balik tarui katampenyo ondak lama ondak di bajalan sampai ke rumah badaninyo ondak talata di tampenyo inyo tarui ke dalam warung kadake ayah sedang duduk katampe ayahnya sedang duduk bertanya ayah kasih Gaza onde nak kandung Gaza na ialah bambi setengah onda kata sampai serupu itu onde ayah sayang yo Gaza setengah onda ialah bambi Gaza bue sim sekali Gaza bue ya sim sekali kok lah lengkap awak membawa kenderaan roda dua ado bana orang razia ndak ado lai dipikiran kalau nan motor badan awak pajai duitnyo elem kita ado lo sim sekalian indak nang kurang cie juo ndak nama langga ado peraturan bayangkara kado ndak tating hilang ya ndak kado
doya onda batilang hari batamba patang ju mandila ya lai kato gaza beko malam-malam banaya mandi sakilo bali ayah gaza de ayah sayang kanaknyo akato anak baturui anda nambah jawe cie ju inyo yo sayang kasih gaza manando anaya sayang kazagali la sekian lama mande bandingga alunado mengganti bini Tuhan alunadonyo mengganti bini coy itu sayang kanaknyo yola ayam hola badan gazali Selesai mandi badan ayah Ghazali lo mandi nak nyolai sudahlah mandi keduanya kok pakaian nala bagantilah sama makan ayah yo anak iyo di warung badaninya oh Tuhan oh iya di warung badaninyo lah sama makan keduanya yo endak to bilang lama wana selesai makan yo minum mari batambah oh malam lajo manan malamnya semalam itu ala tidur serumahnya sekalo lalu hari siang paginya kalau dipandang barangke Ghazali pekuling ya mai ma barangke Ghazali pe kuliah satu latibo tempe kuliah duduk di bangku pelajaran dan kawan nambadaninyo kawan dake dari Ghazali iyo lainnya Rosia dolo duduk di savala iyo iyo nambah duo mabayo iyo nyo nambah dua onde abang dengan bana kok selesai kita baraja kama abang lay sudah iku ado karajo ko badan abang ba itu kato badan Rosi de kalau itu Rosi nang kawatanyo kato anado indah ado di kato anda ado juo jadi akabatu kato si Ghazali kalau iyo bang indak karajo kola indak sibuk badan abang main-main ke rumah Rozi main-main ke tampe Rosi bang
Bajalan-jalan bang ke rumah Rosi, boleh tahu lo abang ditampe Rosi. Kok lah sudah bang main ke tampe Rosi, manandoan kita bakawan. Besok Rosi lo tampe abang, bajalan-jalan badana.